Lucknow-Agra Express ni unaw hangkoro srangshali aisukni dambawa bihani shimi phaimani khungsa double decker bus malkhongbai khungsa route ni tanker thutalaimani wa patimwng thayono langwa chaka khorokchi char lukurok te sagodukhu mankha khorok tamji ni sebo kwbang lukurok koktama saimanka sagodukhu manarok belai kheno serious angja khanai bus malkhong sitamaro hini shimi Delhi phasing thangai tongmani lahar patimwng thwikha khamlaimung yafarka mantri okra yogi adityanath te naikolai rokbo patimwng thayo dakte ke thangai sawaina bagai gosimung rekha a patimwng kendriya union home minister Amit Shah te kendriya industry te commerce mantri Piyush Goyal bo kha khamlaimung yafarka unawni police super te amsani officers rokbo dakte ke patimwng thayo thangai sokoika behota muzawar thana bai khobjak amsani kami buskango a patimwng patika tabosuk jora jotoni sinimung manfano khorok burini sinimung manya ko hne koktmao saimanka Bio report Kokkhorang